Good morning. Please tell me, how are you today? Are you fine? Is everything okay? Are you happy? Please tell me, what is your name? My name is Charles. And what is your name? Please tell me, what is your hobby? What are you interested in? What are you keen on? Please tell me, what is your hobby? Thank you very much. Witam Państwa na kolejnej lekcji języka angielskiego, poziom średnio zaawansowany. I dzisiaj będziemy kontynuować nasz temat opowiadania o przeszłości. Past simple. Przeszłość. Czas przeszły. Prosty, przeszłość prosta. Bo rzeczywiście jest to czas, który nam Polakom sprawia jakoś tak mniej problemów niż inne czasy przeszłe, dlatego że rzeczywiście służy do wyrażania przeszłości. Tak, jest to dosyć logiczne, że czas przeszły służy do wyrażania przeszłości, ale tutaj w tym przypadku przeszłość dotyczy to przeszłości albo jakoś określonej. Na przykład yesterday, tak? Słynna nasza piosenka yesterday. Wczoraj. Yesterday. Coś, co miało miejsce wczoraj, miało na pewno miejsce w przeszłości. Albo na przykład 2 years ago. 2 lata temu. No między wczoraj a 2 lata temu jest są też 2 lata różnicy. Niemniej jednak wszystko to ogarnie nam czas. Past simple. Nie jest on jakoś szczególnie także skomplikowany. Zaczniemy od odmiany to be w tym czasie. Być. I was. Ja byłem. I was. You were. Ty byłeś. He, she, it was. On był. Ona była. To było. Ono było. We were, my byliśmy. You were, wy byliście. They were, oni byli. Once again, once more. I was, you were, he was, she was, it was. We were, you were, they were. W przypadku innych czasowników mamy tutaj też bardzo prostą zasadę. Na przykład, jeśli chodzi o proste zasady, jeśli chodzi o czasowniki regularne, takie jak play, I, do czasownika dodajemy końcóweczkę ed. I played. I tak we wszystkich osobach jest ta sama forma. I played, you played, he played, she played, it played. We played, you played, they played. Tak jest z czasownikami regularnymi. Niestety są inne czasowniki nieregularne, one są dosyć liczne. Tutaj formy są różne i trzeba się ich niestety nauczyć na pamięć. Na przykład speak. I spoke. Mówimy. I spoke. I spoke. Go. He went. On poszedł. He went. Do. She did. She did it. Ona to zrobiła. She did. I spoke. He went. She did. She did it. Drodzy Państwo, mówiliśmy o tym, kiedy się tego czasu używa. Dopowiedzmy jeszcze. Czasami ta przeszłość może niekoniecznie jest jakoś tak wyrażona za pomocą takich słówek jak yesterday, jak 2 years ago, 2 months
ago, dwa miesiące temu, ale bywa tak jakby wynikała ona z kontekstu całej wypowiedzi. Czyli na przykład I bought, I bought it in Paris. Kupiłem to w Paryżu. Z kontekstu wynika, na przykład opowiadałem, że byłem w Paryżu dwa lata temu, 2 years ago, I went to Paris, pojechałem do Paryża, and I bought it in Paris. Kupiłem to w Paryżu. I bought it in Paris. Ojej, oczywiście. I bought it in Paris. I bought it in Paris. Buy. I bought it in Paris. I went to London two weeks ago. Dwa tygodnie temu pojechałem do Londynu. I went to London 2 weeks ago. He was happy. Był szczęśliwy. But now he's not happy. He's not so happy. He was happy, but now he isn't. Drodzy Państwo, takich gramatycznych tutaj zawiłości wystarczy na dzisiaj. Poćwiczmy troszeczkę słówka. Przygotowałem taką listę dotyczącą czy to wyglądu, czy to charakteru. Przećwiczmy je, bośmy ostatnio mówili na temat naszej rodziny, znajomych, przyjaciół, charakterystyki osób. Pociągnijmy ten temat i przećwiczmy kilka pożytecznych słówek. Tall. Wysoki. Tall. Wysoki. A niski? Short. Z tymi słówkami jest taki czasami problem, że niby wszyscy znamy, a one dosyć łatwo wylatują nam z głowy. Tall. Wysoki. Short. Niski. Albo coś jest na przykład krótkie. To też jest short. Tall. He's very tall. Isn't he? She's short. She's rather short. Big, no to wiemy, że duży. I small, mały. Big Ben isn't small. Is it? A gruby, fat. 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 Chudy. Na pewno wszyscy wiedzą, jak jest gruby, natomiast chudy czasami można zapomnieć, bo to takie trudne do wymówienia dla Polaków słowo thin. Thin. Tall, short, big, small, fat, thin. Co my tu jeszcze mamy? Sprytny. Clever. Clever. Tall, wysoki, short, krótki, niski, big, duży, small, mały, fat, gruby, thin, cienki, chudy, clever, sprytny, inteligentny. Inteligentny, intelligent. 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 Inteligentny. Można być intelligent, nie będąc clever, prawda? Nie będąc sprytny. Nie mamy z tego sprytu życiowego po skończeniu na przykład 3 fakultetów. Czyli to byłby intelligent, ale niekoniecznie clever. Głupi, stupid. Stupid. Pracowity, hard working. Hard working. Hard working. Hard working. A leniwy, lazy. Lazy. Pewny siebie. Confident. Confident. To nie jest confident, tak? Tylko w tym kontekście tutaj chodzi nam o to, że jest to pewny siebie. Confident. A nieśmiały? Shy.
big, small, stupid, hardworking, lazy, fat, thin, clever, intelligent, confident, and shy. Jeszcze dajmy bojaźliwego, timid. Nieśmiały, bojaźliwy, timid. Drodzy Państwo, i tak troszeczkę na deser, dwa idiomy, powiedzenia, które warto znać. Pierwsze dotyczące pogody, bo Anglicy lubią rozmawiać o pogodzie, jak wiemy. I it's raining. Get some dogs. Pada kotami i psami. Innymi słowy, pieska pogoda. It's raining, get some dogs. Paleje jak scena, prawda? Pada tak bardzo, bardzo mocno, że Anglikom się wydaje, że to koty i psy spadają z nieba. It's raining, get some dogs. It's raining, get some dogs. I drugie powiedzenie. East or west home is best. Wschód czy zachód najlepszy jest dom. Innymi słowy, wszędzie dobrze, ale dom najlepiej. East or west, home is best. East or west, home is best. It's raining, get some dogs. East or west, home is best. It's raining, get some dogs. Leje jak zebra. East or west, home is best. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo, dziękuję serdecznie. Do usłyszenia i do zobaczenia. Thank you very much.